Parti di gobièrnu, na promé lugá, mi ke felisitá boso riba e dia di bo boso dia i tambe gradisí boso pa e trabou importante ku boso ta hasi. Mi ta kere den komunidat no tur ora por ta tin apresio pa e departamento òf si bo bisa bo ta traha na belastingdienst òf bo ta gobièrnu i bo ta imponé belasting. Komunidat no ta aprisiaté semper di e trabou, no ta komprendé e difikultat di e trabou i e importansia di dje, pero nos komo gobièrnu ta komprendé esei i mi kier gradisí boso pa hasi e trabou, pa hasié di un forma hopi profeshonal, bou di un liderazgo hopi profeshonal i gobièrnu di Aruba tin tur konfiansa ku boso ta hasi e trabou aki konforme di nos leinan na un forma imparsial i mi ta kere esei ta e parti Hopi importante pa mantené e nòmber i integridat di e organisashon haltu ku boso ta stu e wetgeving irespektivo di e persona ku ta su tras i boso ta hasi esaki na un forma íntegro i na un forma konsistente. Dus mi ta mi ta gradisí boso pa e trabou ei, ta un trabou importante, ta un trabou kompliká, pero tin apresio grandi pa lokual ku boso ta hasi di parti di gobièrnu. Dus den nomber di ful Gabinete Avi Futuro mi kier gradeci boso. 1 di december 2004, e dia aki nos ta celebra como dia di impuesto, dia di belasting, y e ta final di un aña caminda no solamente nos ta mira y reconoce esfuerzonan di e departamento, nos empleadonan, pero tambe nos ta pone un tiki e bista ariba e aña cu ta bay habri. E aña aki ta un aña cu hopi reto, pero tambe cu hopi exito. Kaminda nos ta sigui traha riba proyektonan di digitalisashon. Nos rekeningoverzichtennan lo ta bai ta online otro aña. Areglonan di pago lo por wòrdu hasí tambe online. I nos minister tambe a geef aan ku e inkomstenbelastingformulier 2025 lo por bai wòrdu digitalisá asina ku tin fondo tambe disponibel pa esaki. Nos un mainta sumamente plasentero, nos ta hopi kontento ku e bishita di minister. E nos haña chans pa kombersá un rato kuné, pa para keto tambe na nan esfuersonan, nan dedikashon, na mehoransa di nos organisashon i tambe trahando pa pais Aruba por bai dilanti. Dus mi ke duna tur empleado di Belastingdienst un pabien grandi di kurason. Danki pa boso dedikashon, danki pa boso esfuerso, danki pa boso determinashon pa asina aki por hasi e organisashon aki muchu mas mihó i pa sirbi nos pais ku un kurason grandi pa mir'é bai dilanti. Boso trabou ta sumamente importante i krusial pa nos por manehá nos pais. Dus, un biaha mas, hopi hopi danki i hopi pabien awe i hopi éksito ku tur e retonan i tur e trabounan ku boso ta hasiendo. Masha danki. Thank you.